Mota loes sobu ona natar hektare besik 2000, família 72, inklui eskola no postu saúde ameasadu. Autoridade lokál no komunidade husu Ministériu Obras Públikas atu halo normalizasaun urjente. Mota loes hamutuk ho mota Bebai no Lauheli daudaun ne'e tun ho volume ne'ebé boot, nune'e hahú estraga ona komunidade sira-nia rai produtivu ne'ebé durante ne'e utiliza hodi halo to'os no natar. Situasaun ida-ne'e komunidade enfrenta iha tempu naruk nia laran ona. Autoridade lokál iha postu administrativu Loes no komunidade sira sente triste no trauma tanba daudaun ne'e família hamutuk 72 ho postu saúde no edifísiu Eskola Ensinu Báziku Filiál 1 no 2 Guisu ameasadu husi mota. Ho ida-ne'e autoridade lokál iha postu administrativu Loes ezije ba Ministériu Obras Públikas atu urjentemente normaliza mota loes hodi salva komunidade sira-nia hela fatin no mós fasilidade públika sira ne'ebé ameasadu. Postu Loes, ita bele dehan rai bokur atu to'o 2026 remata, ha'u-nia aat la iha ona. Agora, ba sentru saúde Guisu ho eskola bázika filiál Guisu, hela 100 metros ita. Agora ita foin tama iha awal Janeiru. Ita la hatene to'o Fevereiru, Marsu ba, keta to'o ona ba klínika karik ho eskola ne'ebá. Kampu futeból, sede aldeia, no komunidade. Ne'ebé na'i-ulun sira, liuliu ba Ministériu Obras Públikas, bele ami husu, lideransa lokál ami husu, atu halo dala ida normalizasaun lalais. I urjentemente, ba ida-ne'e. Tanba ne'e la'ós ami hanesan lideransa ba haree buat ne'e, ema hotu-hotu hatene. Ita hakarak dehan hotu tiha mak ita hadi'a fali ka. Rai bokur ita-nia lakohi aproveita, halo netik asaun ida ba. Tahan netik barreira ida ba, tahan netik rai sira, la iha ona. Ida-ne'e ita bele dehan komunidade ami-nia suku Guisu de'it, ohin komunidade lubuk ida ke tinan sira halo to'os. Normalizasaun ne'e atu tahan netik iha tempu udan agora ne'e. Maibé liu ida-ne'e tenke harii barreira ona. Barreira ba mota loes ne'e tenke harii. Ida-ne'e urjente. Tanba situasaun la di'ak ona. Ita reembolsa rai hirak ne'e rai bira rai riku. Loes ne'e dehan kabun munisípiu Likisai, kabun nasionál. Han batan matak ne'ebá ne'e loes nian. Hudi ne'ebá loes nian. Maibé kuandu rai la iha ne'e ita tau saida? Situasaun reál mak agora daudaun ita haree, katak ha'u-nia povu hotu-hotu afeta. Ba nia sira-nia rai produtivu, i mós liga ba obra ne'ebé mak Estadu tau hela iha ha'u-nia área hanesan saúde, edukasaun, agora daudaun ha'u ona halo tan pré-eskolár, i kampu isar bandeira postu administrativu Loes nian. Agora daudaun iha risku hamutuk 72 família ne'ebé mak agora daudaun ho edifísiu sira ohin ha'u hatete ne'e iha ameasadu nia laran, risku tebetebes. Ministériu Obras Públikas tenke tau konsiderasaun no mós labele dehan atu halo emerjénsia lae, ne'e urjentemente tenke mai. Se lae, ha'u la hatene katak ha'u-nia povu sira-ne'e aban-bainrua ha'u atu evakua sira ba ne'ebé. Rai atu ba halo to'os la iha, mota loes sobu hotu. Rai atu hela fatin de'it mós mota loes sobu hotu. Ita haree katak mota kuandu lori hotu rai ne'e produtivu, ami rekursus umanus sira ne'e ami hanorin atu halo saida ba rai ne'e. Ne'e ha'u-nia preokupasaun. Liga ba be área mota ne'e ne'e, se kuandu letak ne'e mak tun hotu, entaun eskola la halo. Eskola hotu ba hotu, mota hotu. Ami-nia preokupasaun ba eskola ne'e. Oinsá maka governu bele tau matan lalais. La'ós atu hein fali lae. Tempu ba tempu, rai ne'e monu beibeik-beibeik. Oinsá maka be governu tau matan lalais. Ami hanesan populasaun afetadu ba estragus mota loes ba ami-nia hela fatin no rai produtivu. Ami husu atu Na'i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bele tau matan ba susar ka terus ne'ebé ami enfrenta durante 22 anos, durante tempu naruk la iha governu ida tau matan. Administradór Postu Administrativu Loes hateten, iha tinan 2024 husi parte ADN ho MOP haree ona problema ne'e, no aprova ona despaxu ida hodi halo normalizasaun urjente ba mota loes, maibé to'o agora MOP seidauk implementa. Kona-ba rai potensiál iha Loes, prinsipál tebetebes tanba ema Loes ne'e moris ho agrikultura. Ne'ebé rai potensiál sira-ne'e mota loes ne'e sobu desde uluk to'o agora. Ne'ebé ami nu'udar autoridade, ho lideransa sira hotu, no komunidade hotu, ezije ba ministériu kompetente atu haree iha parte Loes ne'e mai, tanba kompañia sira preparadu tiha hotu ona. Iha mós despaxu ida ke ami haree iha surat husi ministru nian, ke despaxu tun mai iha 2024 nian, iha fulan Novembru nian. Ami hein hela, mas to'o agora seidauk mosu. Ne'ebé ami sujere liuliu ba Obras Públikas, atu nune'e bele atende lalais, tanba se lae, rai be bokur iha loes ne'e bele hotu i no mós afeta mós ba eskola, klínika, no mós komunidade nia uma. Ne'ebé ami husu urjentemente, karik bele mai normaliza tiha. I depois maka kompañia ne'e karik preparadu ona, despaxu tun ona karik, bele mai para halo konstrusaun. Tuir dadus ne'ebé iha, Postu Administrativu Loes iha natar hektare 2000 resin, maibé daudaun ne'e hela de'it ona hektare 400, ne'ebé mak populasaun sira uza ba halai natar no halo to'os, maibé natar produtivu hektare 1600 resin komunidade sira labele utiliza ona, tanba hetan estragus hotu husi mota loes. Tuir dadus populasaun Postu Administrativu Loes, pursentu 98 moris ho agrikultór. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.